Malawian Cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, uyu ndi MP wa MCP komanso waku uko chakompoto. Ndeno ali ndi nkhani imene akung'alula ndithu akuti kaya mumutani iye zimene zalibe nazo ntchito. Koma zimene zachitika leroli chanchane akuti zimenezozo. Anyway, nkhani zambiri zili minimum walongosola ikhasadofuna yeye ndimuyike mawu kama yayi. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Fikaso kwa amene amanama ndikafikaso kwa amene akakwiye chifukwa choti ndikunena chilungamo pa zinthu ndikunenazi. Kaya ine andimenya, kaya anditukwana, kaya andipha sindikuopa, koma mukunyozesa a president inuyo amene mukugwira ntchito chifukwa simukumanena chilungamo. Ndikupaseni umboni umodzi. A president anena kuti kwamangidwa Kampenda Health Center. Kampenda Health Center imene akutanthauzayo ndi chipatala chaching'ono chimene chimayandikira nako ndi rural health center oro mwina chababoma. Paina kuti pakhale manyumba chipatala, pakhale mochare, pakhale ma senileta, pakhale OPD, pakhale ma waiting homes, komanso pakhale mwina zipinda zogonera anthu odwala ndi mabede, magesi, mazi, matoileti, china chilichonse. Koma zimenezo za president amene ananena nkhaniyo akunama kulibe zabodza. Chimene chili kumeneko ndi kanyumba kamene tinamanga mu 2010 kamene timati Red Cross. Chachiwiri ndi foundation imene inayambidwa 2012 ndipo contractor anadya ndalama amati Umoyo Housing Scheme. Anapita ndalama zinabedwa mu nthawi ya Kashikechi. Chaka chatha kunali kuyerekeza kuti mwina tingapanga mangidwe OPD. Ndipo council itakhala pasi inapereka ndalama 151 million kuti amange OPD osati health center. Ndipo contractor anapezeka tikumva kuti analandira ndalama part payment, koma ndikunena pano chinthu chimene chocho anachisiya. Nchoti mene chingakhalira kuzafika zaka ziwiri zitatu ndiye kuti tizangonenaso kuti pali foundation yokha. Tikamafusa chikuchitika ndi chani amanena kuti yaya afuna contractor wina. Koma we are talking of last year. Panopa olo ndikuze na president kuti OPD yoyo ngakhale patachididwa masenga mtundu wanji kuti ingathe tisanavote ndiye kuti pachitika mirakule ndi zabodza. Chachitatu chimene tapanga nchoti tinatenga ndalama ya CDF kuti timangepo nyumba ya amene azikhala pa OPD clinic ipo, ndipo kanyumbako kali pa foundation. Vuto imene tatipezana nalo ndoti supply amene tinatenga ko katundu wa CDF sitinampasebe ndalama zake zonse. Tere kuti sangatipase katundu omaliza. Tere kuti tinene kuti pa Kampenda pakhala health center kudzera mu njendomeko zimene ndani nazi. President sizoona. Anthu amene akupanga zimenezi anthu akumuzi aja akamamva president amakwiya nanu, koma vuto si inu, vuto ndife. Maso anu manja anu tisiti kunena chilungamo. Timafuna tiyankhule zinthu zabodza inu mutikonde, koma zinthu pa ground palibe. A president ndikunena pano tumana atola nkhani apite ku Kampenda akajambule chipatala chimene akuti Kampenda Health Center akupaseni, oro akayimbe live video ndiye mukaone ngati kuchipatala cho chiliko. Ndi zabodza izizi, ndi zabodza. Khoso ya rumphindi yanga koma anthuwa ife timakati libe mphamvu, ali ndi mphamvu ndiwo pachumacho fuka ofuna contractor amakhala iwo, ogwirizana ndi ma contractor amakhala iwo. Zimene akupanga sitimaziziwa. Ndiye ine ndikunena pano ngati phungwa kumene kuti sizoona. A president tikuthokoza. Tadandaula msewu wa Rumphinyika, msewu wa Rumphinyika ndi construction imene inayamba 2017. Kunapita contractor wina anasiya, kunapita so wina anasiya, kunapita so wina anasiya. Wapanopa
akuyesesa ndithu koma mtunda umene wachitakava kuikatara president ndi 1.5 kilometers osati 18 kilometers. Amene wakuuzani za 18 kilometers afuna president muzalephere mavoti, anthu azikukwirani, azikuyankhulani zoyipa, sakufunirani zabwino. Ameneyo ndi waboza. Ife a president tikukondani kwambiri, ndinu president wabwino, koma amene akumakuuzani nkhani za president akunama. Tara amene waikidwa ndi 1.5 kilometers. Grevo kuti athirapo mankhwala oti kwangakhale kutakhala mvula pasawonongeke athiraso 1 kilometer. Doti lomalizira kuti azathirepo mankhwala athira 3 kilometers. Ndi zimene zili kulumpi. Ine ndachoka konko zimene amakuuzani mwayankhula paja president afuna anthu akulumpi akukwireni akuukireni. Sizoona, ndi zabodza. Ife sitizalola munthu wokunyozani, sitizalola munthu wokukwirani. Fo panopa tadziwa anthu amene akupangisa president kuti azikunyozani ndife amene munatisiya ngati manja anu, maso anu, nyendo yanu kuti tizikuuzani zorondola. Bwana kuborero mochare sina mangidwe. Chimene chachitika nchokuti dzanali lachitatu ifira chinayi anakapanga ground breaking ceremony symbolic hand over to a contractor. Panopa ndikunena pano kulibe oro foundation ya mochare, kulibe oro contractor ya kupanga mobilize. Zoti amanga mochare ndizaboza. Kanyerere Health Center yamangidwa ndi thandizo la kuchoka kudamula. Bwana president zimene mmayankhula ine ndakhulupirira mmanena zoona, ndipo ndalama munapereka. Vuto si maso anufe, manja anufe, makutu anufe. Bwana tikupwetekesani, sankhani anthu apite pa ground akaone zonse zimene inuyo mwayankhula musona muja akubweresereni zithuzi. Bwana president muzakhumudwa. Ineyo sindikuopa kaya andimenya kaya anditukwana kundale akuti anthu amafa, ndiye kuti tizafa ponena chilungamo. Koma ngati ndingakhale bwino ndiye kuti a president kundale kulibe zopwetekana, fuka mmafuna anthu azinena chilungamo. Tumani atorangani apite akajambule zitukuko zonse zimene akuuzani zija. Zina kulibe akunama. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.